belum ada perubahan kayaknya bang terkait bantuan logistik seperti yang abang lihat saat ini bang, masyarakat rame bang. Kita di sini bang mengambil logistik bang ke daerah Los Mame. Gendong nih bang, perjalanan pulang pergi sekitar 5 jam bang dengan lokasi yang sangat-sangat ekstrim yang saya rasa, yang kita harus melewati lumpur sepaha bang. Itu untuk kita beli beras, beli minyak, beli telur di situ yang ada bang. Kalau untuk di Takengon Bener Meriah nggak ada barang itu bang. Bencana ini memutus arus transportasi antara Bener Meriah dan Biren, antara Bener Meriah dan Los Mame. Sehingga hari ini yang memadati jalan hampir 150.000 jumlah masyarakat yang memadati jalan ini. Ini kan semuanya untuk mencari kebutuhan sehari-hari berupa beras, telur demi anak, karena anak mungkin sudah 2 minggu makan buah cipang, kemudian mencari pertama kata pertalite untuk bisa bepergian, melihat saudara, mencari saudara.